Ili whaongaina o lona o langa mo le tua mo lona finanga. Ele o se mea o le tala lava ia ele o se mea whalea o ngā lau tau ti ngā i le tua mo lana ngā wenga. Le ase vaenga o lo o langa e whaongaina i o le tua mo le lumanai. Ia le anga le lei o le tua iante o le fine. Ia whamanuia le tua i la sanga uma o lo wola. Mo le hanga i atu mo nei teimi mo le hanga i atu i luma. Ia le whaunga le tua le watanto wai whalongolongo me le upo le tua tai au nei. Na o le anganga paia lava e mawhai o na whauina i tātou mo le tātou wola wala awina mo ia mo lona whinangana. E leo seisi lava a tātou sa ili tuli vai ma le tatalo ma le anga pongi ma tangi atu i le tua e whisoa soani mai lo tātou vai vai. O na maua leo whamanianga mo i tātou. Le wau tau atu le winga o lo wingoa. Pure, holy, good, and pray. That's the meaning of your name. O lona winga. Ia e tau mawhai e te ola ina. Ile nao langa o lo. O le winga le nao lo suafa. Ina ia tupu ma tuu tono lo loto. Maluma fau fau. O le atua na te whaamanuia ia te oe malasa anga umalawa leo langa lo tātou iai. Ia o le opule nā le atua mo i tātou ne ne yasu. Praise the Lord. Mana ia fwoi whai pasu whanga iai. Mai a oi na matua pe urusina. Ia e fua mai pe lava i tātou. They shall still bear fruit in old age. Lono winga, e le tau lia po wa o isio tātou. E matutua lofa mai wale toi au ngā fōi wa o matua. Amene, amene. Le ai o le taimile nā o le matua. Iai o le mamalu o le tua i lungo lo vala wina. E ale toi ngā matua o tātou iai. Pau ale me mo mia ele tua o lo loto ia iai fatasi i le mele i ele fina ngalo le tua whamnuia tele le tua le fine la tātou talo. Tātou talo fatasi mo se whamanianga le fine lo na lua suma tasi tau sanga i le so ma fuangana na laina tātou o mai tātou te whamanuia a tātou tele i o mai ai a whai e te sauru tai au nei ma le aso nei na lo saulawa tau sam. Lona winga, ia ua whaisi whaale tono le mafuanga na isa wai. O lo unau ta inga ma lau te talo. Ia e halu le whale le aso nei, ai tele ai te tauana e whaamanuia i le ona le aso. Ona, e tātou tele iloa, pe to e maua le fine se isi tau sanga o lona o langa, o le mea le na e tau mate i le ete le soifua ma le ola o le tangata. Tanga vai meitala tu spaia. E sili atu le tāua o le tangata nei lo le aso. Amen. E le to e maua se si lua suma tasi tau sanga. Paua nei o le aso e maua e lua su tasi tau sanga. O tfoi le tau sanga o sui fo. A o le awanoa wa e suma i nei aso e tfamanuia i le fine ia eki. Awa nei e alu e te le i pailo wa ao i le fine. Whamanuia i ai. O laula whaamanuianga whaatasi mo i tātou. Tātou te whaamanuia hai. Awa e sili atu na tāua le tangata nei lo le aso. Tala whaatai tai. Tu lou lava le upo la ufai atua. Awa pe o atu tau sanga lea. Wa leo toi ai lea fine ua vala awina i le tua. Whaamata tātou toi o mai e toi whaamanatu se asfana. Le ai. Aisea, ua le ai tangata sa tāua i le aso. Ua le ai le sa manai ai le aso. Ua le ai le sa matango fia i mawhapitoa ai le aso. Ona aisea, ua le ai le tangata. Lono winga, sili ato na tāua le tangata, na ilo le aso. I le toi mauala se aso, lusu tasi tau sanga i le tau sanga. A o le awanoa wa tātou maua tātou te whaamanuia i lea whine. La tātou te talo whaamanuia mo. Ia me le whaalolo mailo wa ao ilu manei. La tau fo iau au nā le tua.
Whaalolo mai lo au ilu manei, ili whātua tua, ma le wha moe ola le atua lo mātou tama. Whae lima o lau au whainga luenga. Whae fo I ao o I mātou le au wala au lia. Wa mātou o mai whaatasi le tua I le loto tasi. Ma le whaamonianga I o mātou ngutu. Mātou te release I le tua le whaamonianga lau fio I lungo le a whine. Lua suma tasi tau sanga le tua o lona o langa. Ma eu lava le tua lo le lei ma lo mātang o fia I a te ia. Mātou te talo le tua mai le tumua I se o le alofia o na vae. Whaamanuia I a te ia le tua. Whaamanuia me tau tala I eilonga ngutu. Whaamanuia me vaai I ona mata. Whaamanuia me tango I ona lima. Whaamanuia me savali I ona vae. So se le tua so se vala au te finangalo whaunga ina I lona ola mo le lumana. Mātou te talo le tua I e whaalau tele lona iloa. Whaalau tele lona tamai. Ai sili ei le tua. Whao popo nisi tau sanga se tele moia. E ola ai le tua I lunga le neifonga I le ele. Whaafetai lona loto. O foi natu mo o Yesu mo lo finangalo. Whaafetai mo lona ola ustai. Whaafetai mo lona ola au auna I ate oelo mātou tama. O mātou ta talo. Le upu le sa mātou tala no le whaunga fau ma I ate oe. Le li ie whau. Awane I mawai sua au fau I lunga I ate ia. Ta tala I lana whaalongo, ta tala I lana vaai, ta tala le tua na manatu mo na mawau whaunga. Whaamanuia I na iona mātua na whanawina, whaamanuia le tua I a inga uma sa fsosoani ma tau sia o ia. Se ia o mai le tua I le nei tae hao lo mātou tama. Mātou wala au le tua whaamole mole whaamangalo le afine. Wai le ai lava se si e tonu masao I o loma. O lau sila whanga le tua I o mātou tangata. O I mātou lava o tangata sala. Whaamangalo le afine ni ona whaale tonu. Mani ona se lo mātou tama. A lo mātou wala au whaamanuia. E le suafa o le tua le tama, le tua le alo. Ma le tua o le angang pa ia. Mātou wala au le tua whaamole nefo I aso ma le mātou maftanga. Whaamanuia fo I le tua I au au na whatua mātou mafuta. Loa fo I le tua si a mātou a inga wala au lia. Ia I le tua le file mu o la u fio. Whaamanuia I so se vaenga. Mātou ta talo le tua. Ia I lo wanga le lei a mātou fuafuanga umale nei aso. Tau nuu le tua se tau nuunga mātang o fie. Sili ona vi I ai la u fio. Ono Yesu wa mātou ole mo mātou wala awa tuai nei. Amene, ma amene. Ia ave se spatpate vi ai le. Ia e mamoli le whaamalo ma le whaaftai. Lau sunga le whaiwhi auto ina. Alfareti. Ia mo le tausanga mātang o fie. Malo tā pena. Ai walau atu le tina ia Maria. Se sua tuna lau. Alo whalua lava. Au ta whalof po. Walau atu le asta pau se lua sua tunga lau lo fala lava o aso anga mua. Ao nga whakamaswali I kupu makamali o Samoa nga kaifali. Ai whawhaki mai pēu maululungo le wasa. O nga whapea leo upu o kamali. Ua mamalu le kua au mafua malu. Ai ao nga kaaseu le kukia mangofoia kia sama kia lulungo. O nga whapea leo upu o kamali. Wali lingol fonga kia wa paule kua vau.
Pela le kai au ma le so le ngei. Lea ua ku mawalunga ku makila. A o lea ku maki. E moa mua au ngau whakulou. Il paia maulunga i o kou sunga i whawhiangainga. Mau kou whalikua. Kulou. Kaliwange le ngei kua le malu. Le sui. Kupu mai e o Samoa. O ainga o ngofo ma ainga o papa. Le ngei o kako fisile whae soifua le so. Whamalo soifua maua ma soifua manguia. Ia e moli le anganga le whawhakai le sunga il whaiwhau ia whereti. Ia mo upu ki mai. A wale a soifua le whinge ia Agnes. Whawhtai mo whautuanga. Ia sao maulu ma whau o paia o Samoa. Le vavau e o le whavavau. E lei foi se pokto po se a o Samoa o Montofi. Mala tau tama foi mala tau ainga. Whainga tāle aleanga tu muampule, ainga tai ma le vaa o fonti. Su ma le vaifnua, ole masale au mua, ma le lau niun sai lu. Tama manua tele, to o fale ula. Vai lolo, vai a maulunga i ainga, le a fio mai, sale aula malau whakufunganga o pule malo. Su se iuli le alo le maliekoa mal fale fio li. Leaka. O paia ma malu ngā o le kako waso o ku mawalunga mku maki e aid wha moe moe o le whinge ia eki. Ao kai ao le ku ke mga Samoa. Whafonga Samoa o le po, le koko masaa ma le po. Makai ao le pong saa. O le angungu kuia whakingi o kausala. E le koe o e sam kalanga le waunga. Ai o le kai au sili, mal kai au makngofie. Inga wakako kalia Yesu. E a vea mkako wali ima wakako faola. Amen. Iau au ngau au ke le wha moe moe o le so. E wha singo le whinga ia eki. Ia po le whionga ia koa. O le whinga e wha singo. Il whaife au ia Mike. Mal whaitua ia Sarah. Papea foile. Ki a kongo whaolioli. Ia kuisa walalo. Kate. Mal whaitua ia Fia. Ao se a whine e wha sino. E to ina whaife au. Ia maise le lo lo maftanga. O lo pepa mai le ngai tua le malu. Lea whamanuia lea tua e lo aso soifua eki. Ia o ngalo wola mo lea li. A tonu e whai o e mawhata inga leina i o teila aiti. O lo loma mai o mai e. Soli o muri vai i rea onga ngua e o iei. Ai ala kako whai me whanga solo. Ai le i tuatu lewa ngoa i le sunga le whai whiau ia Mike Masara. Whai se la moli mau e winga i leo langa o eki. Ia e wala ua tu leo talavoua. A manurewa e whasa uni mai tau siva. Ia o lewa nole nei lau sunga Pastor Mike. Ia malwhaitua ia Sarah. Whai se lua moli mau. Leo langa foi po le fine. Ia eki. Raftai. Ja, ai lei whai foi se tala le nei tu lai wala awa tu le fine ia Aggie. Ja. Se tato tu whaatasi atuai. Ia vi ia le atua le nei tu la. Praise the Lord.
Ia vi ia lea tua. So Aggie was born on the 20th of August, 2005. She is second eldest to 10 of our kids. She is the eldest of 6 girls, and we have 4 boys. Yo whamanuianga ia mai lea tua. So Aggie, from a very young age, she was very funny. Amen. O le whao tausanga o Eki, na mawhailoa iai. I met Aggie when she was only 4 years old, and I tell you, she was very gullible. I remember every time when we go over to Mama's house, this little 4-year-old would come up to me and ask me this question: "What's your name? Hey, what's your name?" And you know, it really captured my heart then, because I would say to my husband, I would say to Mike, "Who is that little girl?" Like she was like a shadow of mine at Mama's house, following me around. But that's how we connected. Amen. My love, Eki, we were given the permission from Mama to take them to church. And it was there that we bonded. She wasn't shy to tell me how she feels. She's very bold too at confronting whatever it is that she's not happy about. And because of how we raised her in church, like what Pastor Ferretti mentioned earlier, that they were brought up in church at such a young age, teaching them to know Jesus, teaching them to love Jesus. So from back then, her being 4 years old, I was the cool auntie, until I was now the mom, not so cool anymore, amen? So it's funny because I don't know how to put it in order, how I bond with my daughter, but she is my daughter, but she's also like a little sister to me, amen? Sometimes when we go places, amen? But I thank God for her parents that gave birth to her. I thank God for Mama and Papa for trusting us with her. And I thank God for all the pastors and your beautiful wives that manage to help us teach and help us equip them in the Word of God. For all that you guys do for our daughter, thanking all our friends, thanking all Iki's friends that are here today. Praise the Lord. So Iki is now studying a diploma in Malama Bible School. And it's so funny, this is her 2nd year. He's been asking me to study in the Bible school, but tasi lavalana fisili lona fafine faalongo. Aleao kele o faalongo au ke Bible school. But hey, there will be time, amen. So I thank God also to the school that has taught her so much about the Bible, and it does help her with her calling. Yeah, peola molimau pupu lea. I faftaya to lava I to sungai fafengainga mafaletua. Amen. Hey, hey. Shake somebody's hand and say talofa. This is a celebration for Aggie today, and it's a thanksgiving unto God for what He has done, for what He is continue to do in Aggie's life.
and also for what He has promised for her in the future. Say amen. O le taimile nei, ia o le pokalame wa umai o le momoli ina o lana ki, le wa umana whail mo le mau o le tina, ai o le whawhetai le atua ono le usi ustai o le awhine, o le whawhetai le atua o mātua o uso tua whawhine, na lato whawhailele mai le leolanga o le awhine ia eki, ia e mai se foi o auna le atua, le ainga o le atua, o wō mai masani, ia o lo o manatua le nei awhine ia utou tatalu, ia e mai se o le tupu ae o lona ola, whaftai le upua le atua le nei aso, ia eki e le tele ni upu ai masani lau tama, ia o le tala tuspa ia o lo o iluma o fofonga Iova o ala o tangata, a o Iova fo ina te fuatia o na ala, le wai whaalongo le upua le atua le aso le nei, ia whaau au lau, ola au auna i le atua, usitai au mātua, o lau tala fo i le awhawhine, o lo ola au mātua na i whanau ai i le lalolangi le nei, aua ne ingalo ia te oe le whamanu ianga, i to tonu o lau ainga, i o uso mautua whawhine, e maise o se mea e whatu lai ei oe le atua, o le ki, e le o se ki o le saolo tonga, a o le ki o whamanu ianga le atua ia te oe le awhine, ona o lo usi ustai, ia sau whapea ai o te wa ai se uo le yaso, ia le uo i loa ai, ia le i whai a se uo se ua fine, a whaila ia i se 5 i te tonu o le tātou whali, ia sau mo moe vai le whai au, ia e le ingi kusi apalai, a e sau ke whapea mai pasta o utalia Yesu, o te alofa ia Yesu, e apea mai maa ula ua fine, ia ngau whai atu lea, ia sau e whailoa i ua fine. Malona usi tai lea, malona loto lea, alofa i mātua, alofa i ona uso, e maise o le toe ina malolo matua na tausia mai o ia i lona pepe, ia leo ua whaamanuia ai le atua ia te ia le nei aso, ia o mātua alofa anga ia eki, o le ki leo lo aso whanau, o whaamanuianga le atua ia te oe, ia manuia lo lumanai. Ono Yesu, amene, ma amene, ma amene. Ya malo le oli mau lau sunga le whaiwhau, e maise le whaltua. Ia le awa mal whalo alo e wala o toi lau sunga le whaiwhau ia ti lau le lei, se e whaia se talo e whapai e le keke o le aso soifua Aggie, ai le whiulaina wa mole. Just. Yeah, mo ini mai o fonga fa mo mole. Kuno mai lo wao. Please close your eyes. And I'll first start to talo. Macho mori mawina ne yaso ilo wolofa fa maoni ne li. Ne o macho pocho macho fa longo fo ilo upu. Macho langi lo viinga meso mori mawa macho le afine. Vi ia o e fa vau. Nei vaenga le tua o le macho fia o macho talo ono le keke usaunia e fa manatu ai lo wolofa. Talo le li ie fa pa ia ma fa manuia. Fa manuia tangata na fa tawina msaunia manuia fo ile afafine le ia ya eki tu sai ma fa moe o le nei aso le i wa lus futasi on tausanga talo fa pe on talo lo una ia ngale lei non soifua ma le ola fa manuia I macho umalava le nei aso. We are careful to give you all the glory and the honor you deserve it, O God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Ia, te wala au atu le whinge sau se I whiula lau keke. Ia ona tātou walo lo le tātou tau mawhitanga le nei aso. A o tāpena le whiula ina o le keke o le whine. Le au tala voua manureua. Ia tāpena mai umalon whiula le keke. Ia ona whaile o tau whawhiawhianga.
Ia o le ausu mai le pese o le asfanau. Ia manuia loa sofanau. Ia manuia loa sofanau. Ia manuia loa sofanau. Manuia. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aggie. Happy birthday to you. Yeah. Make a wish and blow your cake. Ia mai se pate vingia le tua. Mai se whamanuia mo le tua. Hip hip. Mai se whamanuia mo le tele whaaswanau. Hip hip. Ia, thank you. Ia walaua tuloa le au talavoa man reua. Sumai. Ia o le toua wanoa nei.
Ia me moli il whamalo mal whaftai lau talvau mal rewa mal whawhiawhianga matangofie. Ia. Ia e wala awa tu le whaiwhiau ia tito. Se e whamanuia tatou e tau mafa whaloa lava. Tātou talo. Whaftailo mātou atua. Umono mātou aila u. Mo foi whangaino mātou nganga whale nganga. Mātou sauni le ie. Te lia fuol tino lau fua i mui mātou. Mātou taro le ie e whamanuia. Papa ie me aile ie la mātou sauni te lia. Mia foi ni tāpena saunia le ie. A umono mātou ai mo mātou whainu mātou whapea tu whaftetere lau fua Iesu. Ona oe wa mātou walawai. Amen. Ia whaftai lau sunga le whewhiau. Tito. Tā mesias tō musika. Mafa, e ona whanga solo mai lei tūlea. Tālu atua ia sei tau lawa lau ki toi tua, malau whaloa lava, tai. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Baby, we're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Solo tato lau lau ye ki tō mai. O kalai ngala mea. Sua tō lau lau.
mole ka tola lau lu mai mole suatu lu malainga Nanga solo si lau lau lu mole ono le tuli-tulinga o le tatou tai tatou laulaui ai luma i fa'amolomole le ua le lana luatu le malaau le ua avanoa le tatou taumafutaga. The food is ready now. This first line, number 1 to number 5. Please make your way up and grab your food or something to eat. Ia ona susoa toile o le tatou laina lea fa'amolomole lava. Ia, the maua lava no ilunga lau ai. Ia, le ua maua malava no le tatou laina lea, pamolmole. Angai atu lo ilunga le tatou lau lau. Awa ready tau mafutanga mo tatou. On your microphone, falling in love. Ready for this? Falling in love. Yeah, I've been up and down, trying to find my way. Failing relationships seem to be my thing. Now I'm giving up, I don't wanna try, 'cause everyone might be playing with my mind. Tell me, mommy, why are you so mysterious? What's so different, beautiful, so innocent? Straight up, you are my flavor, baby. Be real, but you woman just don't face me. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love, I'm with you, girl, I just can't deny. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love, oh yeah, falling in love. Oh, you see now one and one is two, just like me and you. 3, watch me carefully. See me eyes now, yes. Ooh, I hope you feeling me. Tell me that I'm right, 'cause I don't wanna be a lonely man tonight. Your personality, so damn sophisticated, but I can match you, girl. Just let me demonstrate it. See, I like a woman who is strong, so independent, someone who knows just what you want. Well, take a second, take a minute, take your time, 'cause I've been waiting all my life to make you mine. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love with you, girl, I just can't deny. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love, yeah, falling in love. See now one and one is two, just like me and you. 3,
watch me carefully. Ain't nobody else do it like me. I've been trying to write it up, can you harmonize my song? What's so much dramas in my life, I can't go on. So, can you tame my soul? Can you tame my heart? Wala watu tatu ulau lea, pamamole angai mai. I wanna fresh start. Girl, look into my life, can you see yourself inside me? Or is this just another sweet love fantasy? Sweet love, won't you give me? Ei lava se me na me su mai fa fa mai ga ya, si mai lo au. Olo ia ia fa ga renga mole. Sweet love, won't you give me? Ai wa na le yasu. Love with you, girl, I just can't deny. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love with you, girl, I just can't deny. Sweet love, won't you give me a chance tonight? Falling in love, oh yeah, falling in love. So now one is two, just like me and you, three. Watch me carefully, oh yeah. We are sing now one and one is two, just like me and you, three. Watch me carefully, see me eyes now, yes. Doesn't even feel like it. I love it when you pull me close, especially when the night keeps getting colder. I don't you still don't want inside your pretty little arms. How can you hold someone so close to you? You're so healing. Baby, you're the roof above my ceiling. When the rain falls, I can't feel this in the rain, yeah. So let it rain, cause I know I got you. Oh yeah, yeah. You make my mind unwind when we get shy. I could see the starlight. You know you're a star, more than my heart under the moon. You feel from the sky. So unexpected, but I'm fortunate. It was supposed to be one night, but how could I forget that sweet aroma that you left from my Toyota on the night at the marina? Oh, yeah, you got me. Yeah, you're so sexy. I know this shit. Excuse me, you want me, baby. The way you want me, what you drink it. No color I said. To serve your request. Best reserved for you only. Only you I would choose. Cause no one would fit in your shoes. Yeah, but girl, don't you tell me we need time. Time was all that we had before tonight. Girl, I don't wanna go down that lonely road. You make my mind unwind when we get shy. I could see the starlight. You know you're a star, more than my heart under the moon. You feel from the sky, baby, I feel deep in love with you under the moon. You feel from the sky, baby, I feel deep in love with you. Do I deserve you? Are you pleased in my virtue? You can take all of my heart, give them back, gotta preserve you. The distance has lifted since you came about. I don't know how, but I love it when you lean against me, kissing me gently. I never could be on my own. I need you so, girl, in my torso. You give me blood flow, breath of my soul. Nothing I won't do for you. Love I got for you. You
kalinga o sua. Ya ibala awa kule au siva malose au Bureta girls ya masaungi bal ko siva. Mafaya ngai ai sau e siva la kwe ai ya bang umal ka ko kai. Ko lava ma tai. And when it's cold outside, I can be your fire. And when it gets too hot for you, girl, I'm going down, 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 yeah. My body heat getting higher on the double. You should have kept the mouse because you're carbon trouble. Your body comes cause I love the way I touch you. So what you say? Isn't it in progress? God, don't stress. Love like a burning fire. Not the other kind, look higher. So what you say? Love isn't in progress. God, don't stress. Love's like a furnace fire. Not the other kind, look higher. So what you say? There are a couple girls that I see, and they're looking so lovely. So I introduce myself, my name's J-Boo, and she asks how you doing. Well, and the rest is magic, calling here, and we sing a song that sounds like this here. Hey, love is in progress, but don't stress. Love like a burning fire, not the other kind that you higher. So what you say? Love is in progress, but don't stress. Love like a Slowly, baby, take it slowly. You cheer me to the morning light. Making love like lovers, no distance, lullaby. Oh my baby, slow. Slowly, baby, take it slowly. Hold me tight one more time. 'Cause you're my princess, on your page you stay, making memories. Alo mali pe kalinga o sua. Ele lava ka ko mafkanga. Oo. Kaya kalu sa lua, fakol. Let's keep it good for real. Sure, I'm gonna make it your night. Baby, just hold on tight. Ama alfa fianga la u Bureta. Ona so mele alfa fianga sungal fiau ya pau ma la wiula. La fa lava fa tai.
Iwa malo fo sa. Ya o sau ni mai le. Ia o lau siva malosi lea al sunga al fefeau ia pau ia al fatua ia lau iula. Watasi Womwa Manualela Mua Chula Imaya Tato Sei Momoli Leta La Ile Keriso Manualela Mua Chula Imaya
malo siva, malo fo sa. Ya, ke mga ko leo ka ko bo may lesi, fa ngol ka ko por kalame. La ko pa lava ngo el kenge fa yas fanga. Fa isaula nga ya ka ya le valuela unga eki. Ya malo fala lava, aftai. God is good. God is good. All the time. Amen. God is good every single day. Amen. First, I want to thank God for this opportunity. He has blessed me with another year, another day, and another opportunity to spend this time with you guys. I want to thank my parents, Pastor Mike and Sarah, for the foundation that they have planted for me. It's not easy growing up and being obedient to the word. You know, as a youth, there's a lot of things that we go through. But with the foundation that they have laid out for us children, it made it easier for us to walk. I also want to thank Mom and Dad, my spiritual parents, who have been there for me since the get-go. Thank you for your prayers. Thank you for your encouragements that you guys give me daily. You hold a special place in my heart and in my journey that I walk in. Also to my birth parents, who birthed me, thank you. If it wasn't for you, I wouldn't be here today. So yeah, I want to say thank you to you too. Thank you to my nana, Mama. Mama has my mama is so special to me. Without my nana, there's so much that I wouldn't have gone through. My nana is my rock. She is my role model as a woman. She has done so much for me as I grew up. You know, despite all the hidings, when she was my losi, she would run around the house, run after me. But you know, those are lessons that we learn as children. And I thank you, Mama, for raising me. Your love, it doesn't go unnoticed. But yeah, thank you, Mama, once again. Big clap to you for helping me make it this far in life. Also, shout out to my youth, my OG youth from Malufatuno Mangere. Growing up with you guys, it was such an honor and privilege to walk alongside you. Growing up with you guys spiritually and as brothers and sisters in the house of the Lord, there's just so much that we've been through. Also to my friends, my high school friends, my friends now, thank you for coming tonight. Thank you for coming today. Sorry, I think I'm shy now. Yeah, thank you to my friends for making it out today, taking the time out of your day today to come and celebrate this special milestone with me. Know that I love you guys dearly. You will always hold a special place in my heart. Yeah, so also to my Bible school, shout out to Simi and Julie. My favorites, my besties in Bible school. Honestly, there's a lot that I go through as the youngest in my class, but these guys hold it down for me. And yeah, I like you guys. My heart, my gratitude goes to you for welcoming me and as your sister. Yeah, thank you. Also, thank you to my auntie and uncles that helped raise me. I was raised by so many people. And I thank you. I take my hat off to you today for the teachings and for everything that you've done in my life. Yeah, I thank God for blessing me abundantly with you all to walk in this life with you all as well. In Jesus' mighty name, amen. Hello, Faftai. Ya, wala watu le au talavou malosia mangele fa sauni mai to siva ke chei ka masinga ko pese malo fala lava
A le avango nei eti se la tue sauni mai lau sa sanga mulmule tawalunga ai fafifianga nei aso malau fala lava. Lei tuna atu leva noa mo le au talavaua mangele ia le tatou aofia ia mai se foʻina i tamam tina matua o loo te lē lava le tatou taumafutaga ia ae leʻi tapena mo le tatou aofia le afiafi ia e faaaogā i le taimi auā ia tulaga o totoe o le tatou faamoemoe lelei aso lea foi ua ready le tatou dessert ia ae ina le tatou laulau o le maeʻa foi o lenei faamoemoe o le aso ia o le a faaipu uma e le tatou auaunaga le serve with love le tatou taumafutaga ia ona e susū lava le o e ave lou taumafutaga mai agaʻi le tou i lou maota mo lou lawa ia e lē toe ai seisi mea e uma pe a uma le tatou faamoemoe lenei afiafi ia ao loo matala pea le tatou laulau mo lesi 10 minute ia auā fuafuaga toe le tatou pokalame lenei aso. Ia. Ia le ri avisa patipati vi ai le tua. O sana. Ia, whaftai lava, sa le aula mo le matua wanoa. Tula i lava i le ava ma le wharo lava. Wale sua ia lau whainga ruenga tofi le tua. O ia maurungo ainga. Malu le kalesia. Taingane. Ia le au balaulia. Ia ai whapitolawa stala. Ia le tamaita i ona le aswhanau. Ia fionga ia toa. O le fionga fo ia la tafali. Ia o leo tala voule nei. Chosen ears mai mangele. Ia po suli filfilia. Ia lewa saune faatinos e te masitasi. Sa fianga e momoli ai foi alo faanga. I le tamaita i ona le aswhanau. Pangata o ia leo se tasi o sui tuai o le au talavo nei. Ia o le mele Aggie ia o lewa saunia e utuangane mo uso se me alofa fa matou te ofo alofa tua ia te oe ia male asu whaptoa fa manuia telele tua i loa manuia pa ia o le awhia ono Yesu aftai Lo no Lo ue samorai wai la le le vasa la le hoi inu o le vasa
Whamalo, whaftai mangele mole, whawhiwhianga matangofie. Ia o tā pena mai tau alunga tēne whaias whanau. Ia tua tulewa ngoai. Ile kalesia manrewa. Tō wanoale nei. Alau whala lava whaftai. Ia e muri atu le ngang whaftai. I rau tō wha saraura. Mo le awa noa tui na mai na mātou e karesia. Ia, o le awa noa le nei e ia mori mori atu ai fo ia lo whaanga o seo mai. Whakausi ni me sangi reo le lupe le marie. Ai whaifo lawa le malai o le kokoa. Whakapua fo isi unga whao pesenga e pale whenga. Ei ulawa o ngā kue reo le kauwhale mau. Ke pai aka le makai ngā kilo. Kua mawha whiri marai. O le anganga whawhikai, vi ia le anga lei o le akua. Wa umai reo kousoi fua. Le sumai o le sunga le whakamā le kāresia. Le loa loa o wasenga o whawhiwheau, mō lako wharkua. Le mamalu ese o le kākou walauria, vi ia lo ngā lei. Sau le wanga kiu, kau mai le wanga kau. Lo o mamau pēa lango le waanga whao ia wholau. Kākou whawhikai e rea le nganga o le di. E ngā ua kākou wheidoa i le mga takau soifua.
Lo ngaro fa kulkulo malanga mi ko mo ikako. Ke fa mau ka fu ro inga sa ma ko kala. A ole me alofa fa ka va ale mai le kalesia. Le sunga ya mai Bureta mar farkua. Marui ya wao le mau kofi. Ai mai se lo le kalesia. Ka wa ko ile me alofa le kenge fa yas fa ngau. Ia ile mambaru or kako wala udia. Ia lau sunga la vea. Ia afa au. Ngau singa mingu ke area ngau whadeo ia sfafkai. Ide wharoalo lea ua. Male maau lea ua kako mod mawinga ringi asu. Ia afai fo ia ke mngao ia. Ia e fai ko fia lea o ia. Male ngang wharoalo. Ia whafkai vea. Ia kaluai o lea ia ile fuafuanga de sunga whaife au. Ia se I wha mai angisi o vaenga ia se I kauarunga si wa Samoa le kengi whai aswanga. Ia onga koe liu o koe da ia lea whaiskako kala malengang whalo alfa whaftai. Ia whamalo whafkai. Whonga la whalafo e la whikalainga le au. Ai o le vangongi al kingi ai as whangau. Ia o ke mangaku o lea o le si kulanga al kako pol kalame o le so o lea o le keime lufi el kako keki o kingi whai as whangau. Ia o ka penga ngai ke lea ia ka penganga o le kuinga ma ofsa molo ka penga iet ka upou ai wala awa ku Sally Brina mai
Ya whamalulu atu le pa ia malo tatua fia. Ya la amatalia le siva Samoa le tene whea whanau. Ya tau sa ili mai pese se naik sei. Whasoa tatou tete. Eki o lau taimi le nei. Malol siwa malafol sasa ela ofiong at koa awaso vapengi ele umayal fia si siwa o ka ko mafkanga lala le ko kwaila vago le sunga ya makaya
testing semua. Ya, malole onsai. Aftaili pulo tu semanga mole manoa. Natua mawalungal nias tulole sungal cai male singal menga. Oli ini tailo loto pa ia masa ala fingal menga. Tatu atunu pele Samoa tupu mai eta pa au mai nga falupolo. Ya ai langa se leo lo to wona ono le manonga sino tatu siva Samoa ale au final menga al global kingdom sungai va fenga mo to faltua ya ya langona fia langolango fo e famoi moi tatu te faia fo tatu te tai sungal fa fenga ya ya Mr. Famo mo lo la alu wel nei taimi ma to te fafta yantu ai sungal fa tonu Bureta tu samale tatu unanga global kingdom awale paluina le tala lei ya tatu atunu malo fa to toa after foi ya mole talaina le tu le vaenga tato te fasoa ese tato to vini ya watasi anta to ile tua mantala lei ele longona wala watu mal fa lo sungai fa fengai ngolo ngal lue lunga le globo ya la vasi se no ile utanga yo ie lo ai lo tanto langolango so tanto so a misele as fio sialalo ya fa fia mo se vi ngole tua lo mato fatala ula tule melanga fa lolo ya la falta tu si Samoa la utala Samoa ya masita do pese mana asasa ya au na fasala lawal tala le global kingdom
Kalau
Se fa
Pak Mulia, Pak Yosa, Pak Yosa,